chanter les Parisiennes, leur petit et leur chapeau. On a chanté les Madrilènes qui vont aux arènes pour le torero. On oublie tout sous le soleil de Mexico. On devient fou au son des rythmes tropicaux. Mexico, Mexico, Mexico. Alors ça c'est l'espagnolade, dis donc. Ouais. Hein? Et ça c'est mieux avec la musique. C'est mieux avec la musique. Ah ouais, ouais. Hein? Parce qu'en plus ils chantent beaucoup mieux que nous. Quoi. Alors moi je t'adore parce que tous les mardis soirs au Distrito tu me rends fou. Et moi je t'aime bien parce que tu deviens vite fou. Ah ouais. Un peu de philo, trois Ricard et je deviens complètement non, cinglé. C'est bien, c'est bien qu'on retrouve les véritables valeurs de la véritable fête. Parce ouais. que c'est dur, on avait un peu perdu l'habitude de faire la fête simplement et de la faire à fond. Alors je pense que le mouvement espagnol, nous on le ressent comme ça. Je veux dire, on ressent à travers le Gypsy King avec qui on vit depuis des années, mais c'était pas évident de le faire venir jusqu'ici. Ouais, ils ont ouvert une petite porte. Alors c'est Christian et Françoise Lacroix qui nous ont présenté Philippe Corti, parce qu'ils ouais. ont connu Wallace Catelan en Camargue. Wallace Catelan en Camargue. À Port Camargue. Port Camargue, oui, exactement. Mais ils m'avaient connu à la Feria d'abord. Ouais. À la Feria, ça ressemble beaucoup plus au Distrito que Wallace Catelan. Parce qu'il y a le soleil, c'est en plein air, et puis on s'arrange bien comme il faut. Enfin, le corticulte est en marche. Alors toi, t'es habillé en quoi là? Moi, c'est Sibylla, c'est une jeune couturière madrilène. Ouais. Qui monte en ce moment. Qui monte. C'est joli, toi aussi. Ellie, is there a flamenco influence? Il y a une influence flamenco en Angleterre. Ou in Paris, because everybody here... Ici, tout le monde est complètement dingue avec ce truc. Spanish mood and Spanish rhythms. I don't think it's very strong in London, but... So, non, à Londres, c'est pas très fort. The passion in the Spanish and flamenco thing is always right, I mean, no matter what the season. So you are backward. Alors vous êtes un peu arriéré en Angleterre. You didn't discover flamenco yet. No, I'm afraid not. Je pense pas, non. Ah, c'est la revanche du sud, mon pote. T'as qu'à entendre, hein. C'est fini le rock'n'roll. Ah ouais. C'est le gitan d'Alumé. En fait, c'est tout à fait rock le flamenco. Ouais. Parce que le rock, je veux dire, Elvis Presley, il se faisait jamais chier sur scène. Ouais. Ce qu'il aimait, c'était faire la fête et puis chanter jusqu'à en crever, quoi. Ouais. Le flamenco, c'est ça. C'est mais en avant, anda. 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 Final de fiesta. Thank you.
pour être sûr de ne rien rater de Inarditude, abonnez-vous et mettez un pouce bleu.